Helo bawb, croeso i Fuarth y Gilfach Ddu. Berwyn Berfa dw i, rwyf yn gweithio yn y Gilfach Ddu ers canrifoedd. Dydw i ddim yn edrych yn debyg i ferfa arferol, welwch chi mewn gardd neu fferm. Rwyf yn ferfa arbennig. Gafodd ei chynllunio yma yn y ffowndri haearn a phres i gario llechi. Rwyf yn gryf iawn. Mae fy nghorff a'r olwyn wedi ei wneud o haearn caled. Dyma sy'n rhoi cryfder i mi. Rwyf yn medru cario llwythi o lechi o'r cwt hollti i'r wagenni ar gyfer y trên. Dyma ychydig o luniau a ffilm i chi gael gweld ble dwi'n gweithio.